Bore da. Bore da iawn a chroeso cynnes iawn i Tŷ'n yr Ardd yma yn Edarn ym Mhen Llŷn. Sara 'di enw fi a dwi'n ciwriad yma yn ardal weinidogaeth Bro Madryn. Os da chi newydd i'r gwasanaethau da ni'n rhoi ar-lein, croeso cynnes iawn i chi. Ac os da chi ddi hen arfer, croeso nôl. Mae gennai lwyth o cyhoeddiadau wythnos yma, so maddeuwch i mi wrth i mi fynd drwyddan nhw, a maen nhw reit bwysig. Yn gyntaf, hwn bore yma fydd yr gwasanaeth uniaith Gymraeg ola da ni'n rhoi allan ar y cyfryngau, oherwydd mae pethau yn dechrau newid rwan ar ôl i'r cyfnod clo dechrau llacio. Da ni'n newid y patrwm o gwasanaethau ac addoli. Ac felly mae'n bwysig iawn i chi gael gwybodaeth sydd ar y daflen yma. Mae o ar ein wefan ac ar ein tudalen Facebook. Ac o hyn ymlaen, mi fydd yna cymysgedd o wasanaethau yn yr eglwys a hefyd rei da ni'n recordio o flaen llaw ac yn darlledu ar y ddydd Sul ar gyfer bobl sydd ddim yn barod i ddod yn ôl i'r eglwys. A fydd y gwasanaethau sydd yn cael eu recordio o flaen llaw yn rhai dwyieithog. A fydd fi a Richard yn gwneud nhw efo'n gilydd a wedyn yn gyrru heini allan ar y ddydd Sul. Ac os da ni yn yr eglwys, bydden nhw'n dal yn cael eu rhoi allan. So felly mae pethau yn newid chydig bach, ond dyna sy'n ma bywyd de, o byth yn aros yr un peth. So, y peth pwysicaf i gofio wythnos yma rwan ydy fod yr Eglwys ar Agor yn Nefyn ar fore dy Mawrth fel arfer amdan y cyfnod o weddi bersonol. Ac wedyn ar y ddydd Iau, mae'r cyfnod yno am weddi bersonol yn cael ei cyfyngu, yn cael ei ehangu gyda gwasanaeth byr o Cymyn Bendigaid yna yn Eglwys Sant Gwynhoedl yn Llangonydl ar ddydd Iau. A wedyn ar y ddydd Sul nesa, y 13 yn Eglwys Dewi Sant yn Nefyn, fydd yna addoliad boreol. Dim cymyn, ond addoliad boreol, ond fydd yna cymyn yn Llangonydl ar ddydd Iau. A wedyn cadwch llygad wedyn ar y gwybodaeth mwyn gwybod lle rydyn ni arni a beth sy'n digwydd ym mha leoliad. Diolch i chi gyd am hynny, a diolch i chi gyd am sticio gyda ni trwy'r cyfnod eitha rhyfedd yma, eitha heriol. Ac efallai gewch chi roed rhyw fath o ymborth i ni a sut da chi wedi cael y cyfnod yma. Pa fath o werth da chi wedi cael allan o'r gwasanaethau ar-lein, os ydych chi wedi cael, a be da chi'n gallu ddeud wrthyn ni, sa'n ni'n gallu gwella arni, neu be da chi wedi gwerthfawrogi. Sa'n peth da, achos da ni ddim isio colli be da ni wedi bod yn gwneud trwy'r cyfnod yma, a da ni eisiau datblygu wrth mynd yn ein blaenau gyda'n gilydd. So hwnna di'r peth cynta. Ail beth wedyn ydy chydig bach yn newyddion sy'n mynd o gwmpas. Ar fore dy Mercher, fel arfer, mae yna fore coffi ar Zoom a'r manylion am sut i ymuno ar hwnna eto ar ein wefan, ar ein tudalen Facebook ac yn y taflenni yma hefyd. Yr cod i ymuno ar Zoom, bore dy Mercher. Mae Caffi Colled, ein grŵp galar, yn cwrdd eto ar pnawn dy Mawrth yr 8fed am hanner awr wedi 1. Ac eto, mae'r manylion am sut i ymuno ar Zoom ar y tudalen Facebook ar gyfer Caffi Colled, neu fedrwch chi yrru neges ata fi yn bersonol yna i roed y cod i chi os da chi'n gallu ddod o hyd iddi. Wedyn, heno yma, rhywbeth reit diddorol a cyffroes, mae dechrau canu, dechrau canmol yn dilyn ffordd y Pererin heno yma, a mae Eglwys Beino Sant ym Mhistyll yn cael ei cynnwys. Os ydych chi ddiddordeb yn dilyn y rhaglen hwnnw, ar S4C, dwi'n meddwl, am 8 o'r gloch heno, dechrau canu, dechrau canmol. Reit, dwi'n meddwl bod hynna bob dim rwan. Mae yna ddigon o bethau i cadw trac arnyn nhw, does. Un peth arall. Da ni am gynnal astudiaethau Beiblaidd i fynd yn cychwyn rwan mis Medi. Mae Richard yn mynd i wneud un yn Saesneg a dwi am rhedeg un trwy gyfrwng y Gymraeg. A mae o ar gychwyn ar yr ail o 15, sef y dydd Iau, yr ail o'r 15 o mis Medi, ar Zoom am 11 yn y bora. Dwi wedi creu y digwyddiad ar Zoom a mae gennau'r cod i hwnna. Os nad ydych chi wedi gael o, a mae gennych chi ddordeb ymuno â ni i edrych ar llythyr Paul at y Rhufeiniaid, gyrwch neges ata i na i yrru'r bob dim ata chi i chi gael ymuno gyda ni hefyd. Da ni'n mynd i ddysgu gyda'n gilydd.
Dyna beth ydy amcan y grŵp hynna. Jyst i edrych ar y llythyr mawreddog hwnna sydd wedi achosi cryn penbleth, dwi'n siŵr, dros y canrifoedd i gymaint o bobl. Ond mae yna gymaint o drysora yn y fo hefyd. So, dawn ni at ein gilydd jyst i edrych ar hwnna a darganfod perla, dwi'n siŵr. Reit, dwi am gadael heini i gyd yn fanna rwan. A jyst cymryd funud i tawelu ac i paratoi ein hunain amdan ein gwasanaeth bore yma. Am ein addoliad, ein mawl, ein gweddia, ac i gofio at bwy da ni'n troi, a graig da ni'n sefyll arni. Rydyn yn galw ar yr ysbryd glân a fydd yn siarad gyda ni ac yn gwrando arnom ni wrth i ni addoli, darllen a gweddio. Mi fydd Salm 119 yn cael ei ddarllen drwy gydol y gwasanaeth bore yma. Felly i gychwyn, o arglwydd, desg fi yn ffordd dy ddeddfau, ac o'i chadw fe gaf wobr. Rho mi ddeall, mwyn i mi ufuddhau i'th gyfraith, a'i chadw am holl galon. Yn enw'r Tad, a'r Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Cyn seilio'r byd, fe'n dewisodd yng Nghrist i fod yn bobl sanctaidd. Ni'n dwy ni undod yng Nghrist, ger ei fron a mewn cariad. Gras gogoneddus Duw, yn rhad rhodd i ni yn yr anwylyd. Amen. Fe trown rwan at ein weithred o edifeirwch. Cyfle i edrych yn ôl, i agor ein colonnau, i cydnabod ein pechodau. A trwy cydnabod ein pechodau, anhangen am faddeuant, rydym yn gofyn i Dduw gymryd y cam cyntaf yn y cyfarfod hwn. Ac eto y salm. Gwna mi gerdded yn llwybr dy orchmynion, oherwydd yr wyf yn ymhyfrydu ynddo. Tro fy nghalon at dy farnedigaethau, yn hytrach nag at elw. Tro ymaith fy llygaid rhag gweld gwagedd, at ddiwia fi ath air. Ac gan fod yn ymwybodol, lle rydym nid wedi dilyn y gyfraith, ac yn gofyn am cael ein adfywio. Gweddiwn gyda'n gilydd. Trigarha wrthym o Dduw. Rydym wedi pechu yn dy erbyn. Dangos i ni o Dduw dy drigaredd. A dyro i ni dy iachawdwriaeth. Bydde di Dduw ein tad fadda i ni a'n gwared oddi wrth ein holl bechodau, a roddi ni ras a nerth yr Ysbryd Glân. Amen. A dweded y salmydd unwaith eto. Cyflawna i'th was yr addewid a roddais i'r rhai sy'n dy ofni. Tro ymaith y goradwyd yr wyf yn ei ofni, oherwydd y mae dy farnau'n dda. Rwyf yn dyheu am dy ofynion, adfywia fi ath gyfiawnder. Amen. Mae ein darlleniadau heddiw yn dod o lyfr y proffwyd Ezekiel a wedyn yr efengil yn ôl Sant Matthew. Felly mae'r darlleniad gyntaf yn dod o pennod 33 yn lyfr Ezekiel. Cychwyn ar y 7th adnod. Fab dyn, gosodais di yn wyliwr i dy Israel. Byddi'n clwy'r gair o'm gennau ac yn rhoi rhybudd iddynt oddi wrthyf. Os dyweda fi wrth y drygionus, o drygionus, byddi'n sicr o farw, a thithau'n peidio llefaru i'w rybyddio i droi o'i ffordd, yna, i'r drygionus farw am ei drygioni, byddaf yn dyddal dyn gyfrifol am ei waed. Ond os byddi'n rybuddio'r drygionus i droi o'i ffordd ac yntau'n gwrthod,
Fe fydd farw am ei ddrygioni, ond fe fyddi di'n arbed dy fywyd. Fab dyn, dywed wrth di Israel, dyma a ddywedwch. Yma ein troseddau a'n pechodau yn fwrn arnom, ac rydw yn darfod o'i plegid. Sut y byddwn fyw? Dywed wrthynt, cynwired am bod yn fyw, medd yr arglwydd dduw. Nid wyf yn ymhyfrydu y marwolaeth y drigionus, ond yn hytrach ei fod yn troi o'i ffordd ac yn byw. Trowch, trowch o'ch ffyrdd drwg. Pam y byddwch farw, o di Israel? Grandewch ar yr hyn y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Diolch, a fo i dduw. Grandewch rwan ar y fengil yn ôl Sant Matthew. Y 19fed pennod yn cychwyn ar y 15fed adnod. Os pechad y gyfaill yn dy erbyn, dos a dangos ei fai iddo, o'r neilltu rhwng o ti ac ef. Os bydd yn gwrando arnat, fe nillais dy gyfaill. Ond os na fydd yn gwrando, cymer gyda thi un neu ddau arall, mwyn i bob peth sefyll ar air 2 neu 3 o dystion. Os bydd yn gwrthod gwrando arnynt hwy, dywed wrth yr eglwys. Ac os bydd yn gwrthod gwrando ar yr eglwys, cyfrifo fel un o'r cenhedloedd a'r casglwr trethu. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, pa bethau bynnag a waherddwch ar y ddaear, fe'i gwaherdddir yn y nef. A pha bethau bynnag a ganiatewch ar y ddaear, fe'i caniateir yn y nef. A thrachefn rwy'n dweud wrthych, os bydd 2 ohonoch yn cytuno ar y ddaear i ofyn am unrhyw beth, fe'i rhoddir iddynt gan fy nhad, yr hwn sydd yn y nefoedd. Oherwydd lle mae 2 neu 3 wedi dod ynghyd yn fy enw i, yrwyf yno, yn eu canol. Grandewch ar yr hyn y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Diolch, a fo i dduw. Ffrwyth yr ysbryd yw cariad, a llawenydd, tangnefedd, amynedd, caredigrwydd, heilioni, ffyddlondeb, addfwynder a hunanreolaeth. Amen. Mi eisiau rwan jyst gwario chydig bach o amser yn edrych ar y darlleniadau da ni wedi gael bore yma. A dwi'n siŵr os wnaethoch chi wrando wythnos dwytha, ond wythnos dwytha o gennau 2 gwestiwn. O'n i wedi gorffan y trafodaeth gyda bobl efo 2 cwestiwn. A cwestiwn gyntaf oedd, ble rydym yn cael ein galw i gyhoeddi'r gwir? A'r ail gwestiwn oedd, ble rydym yn cael ein galw i wrando ar y gwir? Achos o'n i eisiau canolbwyntio ar y ffaith weithiau rydym yn cael ein galw i gyhoeddi gwir, a weithiau rydym yn cael ein galw i wrando ar y gwir. Ond mae hynna yn amlwg yn arwain at gwestiwn pwysicach fyth. Hynny yw, beth yw'r gwir? Pa wirionedd sy'n cael ei ddatgelu ar hyn o bryd yn y byd fel y mae? O uchafion Covid, be da ni'n ei gweld ar y gorwelion? Mae Ezekiel yn sôn amdan y gwyliwr yn mynd i man uchel ac yn gweld yr arwyddion yn dŵad ac yn cael ei galw i rhoi yr rhybudd i'r bobl. Be da ni heddiw yn cael ein galw i gyhoeddi, i rybuddio y byd amdani? Be oes gennym ni heddiw i ddweud amdan y gyfraith, amdan cariad, amdan gwrthdaro o fewn yr eglwys, lle da ni'n anghytuno? Be yw'r cyhoeddiad rydym yn cael ein galw i wneud? A ble mae'r cysur rydym yn cael ein galw i gyhoeddi hefyd? Mwyn i ni fel eglwys, fel corff Crist, darganfod ein ffordd trwy'r cyfnod nesaf rwan, mae'r esgob wedi gosod 5 cwestiwn i ni ei hystyried, i fyfyrio arnynt, a chynllunio atebion iddynt. A dyma nhw. Mae wedi gofyn i ni
ganolbwyntio ar rythmau newydd o addoli, tyfu a charu. Ac wrth i ni symud i'r patrwm newydd ym mis Medi rwan, efallai da ni'n cychwyn ar y daith yna o ddod o hyd i rythmau newydd o addoli, tyfu a charu. Mae rhaid i ni feddwl amdan y ffordd ymlaen yn ymarferol ar gyfer ein cynulleidfaoedd yn yr eglwys ac ar-lein. Rhaid ni feddwl amdan y ffyrdd orau i fynd yn ein blaenau ni rwan efo be da ni wedi dysgu yn y cyfnod diwethaf yma. A wedyn mae hynna'n symud ymlaen i'r ail her mae'r esgob wedi gosod i ni. Mae wedi gofyn i ni edrych ar yr hyn yr ydym wedi ddysgu yn ystod y cyfnod clo. Be da ni wedi dysgu yn ystod y cyfnod yma? Be da chi wedi ddysgu yn ystod y cyfnod yma? Be da chi wedi dysgu amdan beth sy'n bwysig? Be da ni'n werthfawrogi? Sut da ni wedi ymdopi? Sut da ni wedi gweld ein cymunedau yn ymatab i'r argyfwng? Be di'r gwersi yn fanna? A'r drydydd peth i ni ystyried ydy i ystyried yn ofalus pa bethau yw hadfer a pha pethau yw roi o'r neilltu. Pa bethau da ni angen dal arnyn nhw oherwydd efo nhw mor werthfawr, a pha bethau rhaid ni fod yn ymarferol a gadael mynd, yn enwedig o ran addoli. Mae hein yn pethau sydd yn achosi poen a pryder i nifer ohonom ni, ond dydy hynna ddim yn golygu fod ni'n gallu osgoi gofyn hein chwaith. Y pedwerydd beth, i ni nodi egin gwyrdd y gellir ei gweld yn dod i'r amlwg, ac i canolbwyntio ein egni mwyn meithrin ei twf. Lle da ni wedi gweld bywyd newydd yn ffrydio, egin bach gwyrdd yn codi o'r pridd ac yn dod i'r amlwg. Ble ddylsyn ni canolbwyntio rwan ein egni ysbrydol ac ymarferol ac ariannol mwyn meithrin yr arwyddion bach yna o fywyd newydd. Fedrwch chi feddwl am rhywbeth sydd wedi digwydd dros y 6 mis diwetha lle mae'n amlwg bod yr ysbryd ar waith. Efallai bod o y ffordd da ni'n gallu cwrdd dros y we mwyn gweddio gyda'n gilydd, neu dod at ein gilydd i ddysgu, neu i cael panad. Falla bod na fywyd newydd yn y ffordd da ni wedi tynnu bobl newydd i fewn i hynna. Just efallai. A'r 5yd beth mae'r esgob yn gofyn i wneud ydy i weddio am bresenoldeb cysurus heriol yr ysbryd. Da ni ddim fel arfer yn rhoi pethau heriol a cysurus efo'i gilydd, ond dyna be ydy rhinwedd yr ysbryd glân. Mae o'n dod â cysur, ond dydy o ddim yn gadael ni yn gorwedd ar ein cefnach chwaith na di. Mae o'n ein herio ni, yn ein galw ni ymlaen i fywyd newydd. Dyma'r 5 peth mae'r esgob wedi gofyn i bawb feddwl amdanyn nhw wrth i ni symud ymlaen ac edrych am adfywio, fel nathon ni clywed yn yr ysgrythur. Da ni angen cael ein adfywio. Os ydym yn fod yn wyliwr ar gyfer ein gilydd ac ar gyfer y gymuned, mae rhaid i ni edrych am arwyddion clir. Ac os ydym yn cyflawni ein pwrpas yn y byd, rhaid i ni ddeffro o gwsg, fel mae Paul yn deud yn ei lythyr at y Rhufeiniaid. Mae hyn yn galw am dewrder, a chariad, a gobaith, a ffydd. Gadewch i ni felly parhau yn y drafodaeth, edrych ar cwestiynau'r esgob, gweddio ar yr ysbryd glân i'n cynnal a'n chynorthwyo, a gwrando ar ein gilydd ac ar air Duw. Mi fydden ni yn parhau yn y sgwrs yma gyda'n gilydd ac y dros y we, neu lle bynnag da ni'n cwrdd. Fydden ni yn parhau yn y trafodaeth yma wrth i ni ail ddarganfod beth sydd yn cynnal ni, beth sydd yn ysgogi ni dros yr efengil, a lle fydden ni weld yr ysbryd ar waith a dod law yn llaw ar ysbryd i cydweithio yn y deyrnas. Amen.
Gadewch i ni felly troi at y tad, gyda'r holl bethau yma yn ein meddyliau, holl ofnau a pryderon, yr holl lefydd lle da ni wedi cael ein brifo, a gosod nhw i gyd ger bron ei fron ef. Ac i gychwyn ein amser o gweddio, chydig o eiriau gan Paul yn ei lythyr at yr Efeiniaid. Peidiwch â bod mewn dyled i neb, ar wahân i'r ddyled o garu eich gilydd. A mae'r sawl sy'n caru pobl eraill wedi cyflawni holl ofynion y gyfraith. Gweddiwn felly mewn cariad ar y tad. Gweddiwn ar i'r eglwys fod yn un wrth dystio i'r efengyl a'i chyhoeddi. Gweddiwn dros bawb sy'n cael ei galw i arwain yr eglwys ymlaen. Gweddiwn dros ein esgobion, archddiaconiaid a holl offeiriaid yr eglwys, a'n brodyr a chwiorydd yn yr enwadau eraill, a'n brodyr a chwiorydd mewn ffydd eraill ar draws y byd, sydd hefyd yn gyfrifol am arwain ei bobl. Gadewch i ni gyd fod yn oleuni yn y tywyllwch, i gyhoeddi cariad a thrigaredd, ac i roi tystiolaeth am ein obaith ar bob cyfle. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigger ha. Gweddiwn am heddwch a sefydlogrwydd i'r holl bobloedd, a thros arweinwyr y cenhedloedd. Gweddiwn enwedig amdan y gwledydd yna lle nad oes heddwch, lle mae yna trais, ac ofrwm, ac ofyn. Cofiwn enwedig heddiw am De Sudan, a Niger. Gweddiwn amdan yr Unol Daleithiau. Gweddiwn dros bob gwlad sydd yn frwydro yn erbyn yr haint y Covid-19 a hefyd y salwch o hiliaeth. Gweddiwn dros bobl yr Iemen a'r Libanws. Gweddiwn dros arweinwyr y byd am doethineb, a pwyll, a gofal, a cydweithrediad, ac ymrwymiad i hawliau dynol ac i lles ei bobloedd. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigger ha. Gweddiwn drost y claf, a'r sawl sy'n dioddef, a phawb sy'n gweini ar ei hanghenion, a rydym yn parhau i weddio dros bawb sydd yn dioddef oherwydd y Covid-19. Y teuluoedd sy'n pryderu dros anwyliaid ac ymhell oddi wrthynt. Pawb sydd yn gweithio o fewn y gwasanaeth iechyd. Gweddiwn enwedig am bobl sydd yn dioddef gyda iechyd meddwl, gydag iselder neu orbryder, neu unrhyw cyflwr arall sydd yn amharu ar ei bywyd llawn. Gweddiwn dros ein pobl ifanc, wrth iddyn nhw wynebu mynd yn ôl i colega ac prifysgolion ac ysgolion. Gweddiwn dros ein henoed, sydd yn unig ac yn cael eu hesgeuluso. Bobl yn byw ar ben eu hunain, a bobl yn byw gyda cyflwr iechyd hir dymor. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigger ha. Gweddiwn am fendith ar ein cartrefi, dros ein perthnasau a'n cyfeillion, a phawb ag arwm. A chofiwn am pawb sydd heb cartre. Pawb ar ein strydoedd, ar ein moroedd, a phawb sydd yn ffoi oherwydd rhyfel neu trais neu unrhyw beryg arall.
Gweddiwn dros bawb sydd mewn gwersylloedd dros dro. Pawb sydd yn wynebu casineb oherwydd ei hil. Gweddiwn arna ti ein tad. O Dduw, trigarha. Yn olaf, cyflwynwn ein hunain, a phawb y gweddio drostynt, i drigaredd a nodded Duw, a mewn distawrwydd, rydym yn dod â bobl yna yn agos at Dduw mewn gweddi. Da trigarog. Derbyn y gweddiau hyn mwyn dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Ac gyda'n gilydd, adroddwn weddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler deuwyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Rydym yn dŵad at ddiwedd ein gwasanaeth rwan. Byddwch yn eiddgar i gynnal undod yr ysbryd, yn rhwymynt angnefedd. Holl alluog Dduw, a elwaist dy eglwys i dystiolaethu dy fod ti yng Nghrist yn cymodi'r byd a thi dy hun, cynorthwya ni i gyhoeddi newyddion da dy gariad, fel y denir pawb sy'n ei glywed ata ti, trwyddo ef a ddyrchafwyd ar y groes, ac sy'n teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr a hyd byth. Amen. Aleliwia at gyfododd Crist. At gyfododd Crist yn wir. Aleliwia. Bendithiad ddiw ni, cadwed ni rhag drwg, a'n dwy ni fywyd tragwyddol. Amen. Car dy gymydog fel ti dy hun. Ni all cariad wneud cam a chymydog, y mae cariad felly yn gyflawniad o holl ddyfynion y gyfraith. Arfendith, i'n gyrru ni allan rwan i'r byd. Bydde di heddwch Crist yr arglwydd fynd gyda chi, ble bynnag fydd yn ei anfon chi. Bydde di eich arwain trwy'r anialwch, a'ch amddiffyn trwy'r storm. Bydde di ddod â chi adref, yn dathlu'r rhyfeddodau dangosodd i ni. Bydde di ddod â chi adref i'n eilwyd yn dathlu unwaith eto. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Diolch o fod gyda ni bore yma. Byddwch yn ddiogel a phob bendith arnoch chi a'ch teulu. Na ni weld ein gilydd yn fuan iawn. Byddwch dda a golchwch eich dwylo. Amen.